bino rimchaksoa. Ian angni vlog video ong·a da·alnide, dakemina nisoenggipa sakantikon iani channel rimchaksoa. Angni bimingkon Silkam Ch ong·a. Na·song niangenga angni channel-ko. Da·o chinga ia Simsangode re·baa vlog video ka·na gita ang ripengming sakgni. Bifang aro Rambadila gita. Na·song dingtang ia video samtangtangchiko. Biap ga·su ga·su. Aro ua chipakkon nikatna man·gen, na·song town anga na·song mesokatgen. Biap ga·su. Ia ripengrang nibo dakpile biap ga·su ga·su. Iarango film album-rang kal·na man·ode ga·sugenchim. Dakemina ian Chiokre side ong·a. Bewal chel·baa. Ja·tingtingchi re·baa ia ang ripeng, biko anga Rambadila. Song nikkujani gimin biaba angaba song gipin unisa. Bia ong·jok Chiadingni. Da·o chinga kochi doangenga. Jerangan ia biapko nikemina kusi ong·a, na·simang sakantin nina re·bana gita man·gen. Ian Williamnagar jol ong·a, East Garo Hills. Ian bilongen film, album, dance, cover ka·na nanggiparangde biap tip-top ga·su ga·su. Aro mikkangchiba na·song angna support ka·ongbo. Video ga·su ga·suko nina sko. Video gital gital nina skenchim ong·ode. Ia, nibo samtangtangchikon. Ekdom scenery-de sila. Aro anga camera nama dongjaesa, camera nama dongode ga·su ga·su man·genchim. Wow. Nibo dakpile biap ga·sua. Indakgipa biaprangko nike na·song angna support ka·jagenchim ong·ode video ga·surangko nibo, iarangsa asol. Chide gari gora donge re·gipa mande ong·ja. Ja·tingtingchi re·pratanggipa chide. Bilongen hard work ka·enga chide. Intang uchi photo ka·na an·ching, bro. Mo. Bro. Dikma biko anga Rambadila. Rang dia, chinga da·o uachi re·angtaia kosakchi. Deno ka·machiko an·tangko re·jokna na·song video-ko mesokatgen, ripengrang ne. Unigimin na·song video-ko bon·e nibo, maiba skip ka·gija, cut ka·gija. Mane video-ko niosa na·song video ga·su ga·sugijak na·song ma·sina gita man·gen. Unigimin hai, an·ching mikkangchiko joljol niangna video-ko hai. Ian git bata baka dongtangode. Ga·surangko. Biap biapko nikode beten kusi ong·a mo. We. Aro iarang film ka·na namjama, bro? Namaba, bro. We, mo, iaраngsaba. Natural biaprango film ka·na man·osa ga·suaba. An·ching ge tari daparangchi re·na batede dike natural. Iarangde jolini watatode. Au, ga·sugen bilongen. Ga·sugenchim. Adu sarangrangoni watatakode. Au, lekka doreng mai. Tip-top chim mo. We. Ode maina anga na·simangna mikkangchi namdape video ga·su ga·su tarina man·a gita ong·e. Man·a gita na·simangna support ka·bo. Maina anga camera nama donggenchim ong·ode video-rangkoba namen ka·genchim. Ia phone camera chingtingchide chulija. Maina da·o gita phone ba camera-ni case ong·aia mo. Oe. Biap ga·su dakpile. Ian Simsang ong·a. Ian ale skang ong·a, skang ong·a. That's the first. Aramba dakpile ga·sua. Background. White. Blue. Background sini selamo. Tip top. Chrokbarana chamak chamak bako. Chamak chamak bako, basu chrok. Basu kot. Oh, iko ato guale ripengrang. Dikimna anga vlog video ka·gen aro dance cover ka·gen anga. Dance cover-de anga mikkang antirangde a·bachengnaba donga. Maina dikimna ian bosturang chu·ongjokono dance cover ka·e mesokgen na·songna. Na·simang channel-ko subscribe ka·pabo aro bell icon-ko sikdepbo, all dakgipako sikdepbo. Maina angni video upload ka·a notification ma·sina gita ke na·song click ka·e open direct nijolna gita man·a gita ke. Jaksirang cha·mangjaba mo. Ha, we? Tangka nangja, gongsa nangjaba. Maina na·simangni support-ko man·genchim ong·ode angaba video ga·su ga·su tarie dapna skaro. Nigiparangba nima mangaia, like-ko subscribe-ko bilongen angnaba noksan ong·a. Nenge nenge video tarie. Re ka·oba, mamung jokonba, nake, mup ong·oba. Maina an·chingde phone-ode dakaiana. Gimbal aja, mamung aja, ian background. Yo, do·orangsai, mai do·anira. Lamo? Do·o sila. Nakba do·orangko da·osa nikenga. Are ja·tingtingchi explore ka·na songre songbatade gong·aire gong·aichim. Nangen. An·tangban. Gari gora dongja kangal mande maiken. Unan dakchakatbo manderang. Dikimna, mama. Na·de ia biapkora ian skanggipa nikchengama? Dikimna na·de ia biapko nikchenga, na·ara nang gisikora na·ara maidake chanchia aro maidake nika? An dakpile ga·su nika, nang·ni rimbanigimin, nang·ni mitela aro da·osa nikaba nika biapkode. Milamna galo donggenchim donga ong·maba da·osa nika biaprangkode. Dakpile ga·su mancha nika. Dikemina na·a mikkangchiba dike biap ga·su ga·surangko nikani skani gisik dongma nang·o? Donga angade. Aro mikkangchiba nikkugen ine chanchia nang·mung ja·riko. Aro bang·a biaprangko nikjokbana. Mesokaenba. Ong·a. Ian dikemin, ia chinga, ia simsang, maiba chingchi, ua chingni nok sepango simsang dongarang batide, ia simsang ka·machi dongoba simsangrang, bilongen biap an·senga, ga·suba ga·sua, aro dike abi jabi film, da·ota maikangen, album video tarina, aro film tarina, bilongen scenery ga·sua, dikemin, nisoenggipa sakantikon anga dike request ka·atna skenga. Jemangan ia video-ko nia, na·simang film kal·na, album kal·na sikgenchim ong·ode, ia biapona re·bana gita man·gen, ian maiba Sampalgri area jol ong·a, maiba Williamnagar Sampalgri area jol, ian Chiokri area ong·a. Dikemina ripengrang ia biap ga·su ga·su bang·a dike natural biap. Dike on·genchim ong·ode, ia bilongen ua maikange samsok dakgiparangba ro·a ro·a bang·a. Niatna gita man·gen, na·song niatna gita man·gen. Me·ga. Me·garang mo? Me·ga dakgipa, me·gani ma·sijekode me·ga ong·ainaba donga mo. Drone-rangoni watode biap ga·su nikgenchim mo. We. Bilongen sile nikgenchim bro, aro phone camera-chi ka·enga, DSLR camera man·mo ande. Inara picnic-rangde cha·na man·a? Picnic-rang cha·na man·a, kon oe, chinga, aro inokon mulchi gotok aide. Chinga, angni ai chinggipa angni bagan dongjok no, chinga mijao ong·a, chinga tipela iokotba. Cha·na man·a ia? Na·tokrangde bange bange chikaema? Na·tokrangkode haida an·tangba iniko pi·eba nikuja, goeba nikuja, ade chiknaba donga, ba chikjanaba donga, ukode agana man·ja mo. Eba. Maina side-ni kri mitamde goa. Goa rim·a, dingtangaia. Basakba cha·na da hai, tangka gile picnic cha·na ibana jok. December lakarang mo. Da·osa angaba re·baenga ia chirangkode. Mandeba agital. Mamung dongjakon ia chirang ori niomeba. Simsang sabede. Ian wari sajok iarangde. Ia ka·maoni, ka·machina wari jara jok. Bilongen an·senga biaprangde. Biaprangde tip top. Chibo chikoka. An·senga, akol plan ong·emina kosakchisa, ya. Da ia angni ripeng chokna minga, chamak chamak nabako. Bere da·o gitalsa. Da chrokna mingana. Iri pani song·aia. Hai. Da chrokna me ready ong·na meha. De. Chamak chamak de baju. Hai, ong·aia bera. Pani song·aia bide. Try changgipino. Changono chroketena. We. Indigimin da·ode, practice-ba ka·o jang chroknaba, indiba next week-rangode dance cover ka·na a·bachengenok. Ripengrang, mo. Ya. Maina angaba saksa mande chrokna gisik nanggipa mandechim, indiba kra cha·chim pakmaia angara basakobade, unigimin da·ode anga kra cha·ode ra·jaengaha. Parak puruk dakna skangaha aro mo. Mikkangchini chrokna anga dance cover ka·gen. Mai dokonba? Oe, dikemina ia biaprangchi re·bagen anga dance cover ka·nade. Biaprangko ga·su ga·su mesok jola gita dakemina anga dance cover ka·gen. Maina biaprang background-o ga·sugenchim ong·ode, nang·ni chroko ga·sugenchim ong·oba, background-o siljagenchim ong·ode, video-ko ga·su nikjamo. Unigimin anga dingtangmancha request ka·atni ripeng skarangkoba, aro angni family-ni member-rangba nienga angni YouTube channel-ko, anga ma·sia, unigimin ripeng skarangba niaba nie bang·batan nitokenga. Unigimin anga mainanoba an·tang, ia an·tangni video maiba da·o content-ko anga namatna gita bilongen anga struggle ka·e ka·enga indiba neng·a bilongen. Maina angni phone-rang ga·suja, camera-rang namja. So, ukode anga, ukode dal·e ra·ja indiba anga ia an·tangni kamko anga dakar dakaigen. Maina chonaonide mandeba rame·ja unigimin. Maina bakgitchakba malamesa, atchongesa, rama re·na ga·jitbana a·bachenga. Unigimin anga, angni YouTube channel-ba uan dake ong·enga da·o gita dake. Unigimin indiba na·simang support ka·genchim ong·ode anga video-ko namdakbe mikkangchi anga tariatna jotton ka·gen. Da·osa pul ge·enga, da·mane chi ruenga, da·mane dal·gen. Oe, anga ripengni agana ong·chongmotabe. Ua pul jawe mitingko chi rujagenchim ong·ode ua bisikgrip maiamo. Maina una salsisi chi ruosa ua pulni bibala gita bibal a·bachenggen, mandeni janggi tanganiba. Unigimin anga so iarangko bang·e agandamjoa. Ian background ga·sua pile. An·ching next week re·manamo. Somoi joko ong·ode, next week manide ua jeni somoiba mo. Oe, oe. Chinga ia biapko dingtangmancha ga·su nika. Dance cover ka·na mancha ichi re·bagen anga, ia biapchi re·bagen. Ang ripengko rim·bagen. Ia da·o anga, angni cameraman-kon. Dikemina Support ka·na gita na·song jaksirangko step nabe tanga gongsaba nangja, gongsa ana·chetba nangja, na·simang jaksiko neng·gragija step bitna man·mang. Ian an·chingni jatska jatna dakchakani aro ra·dogrikani. Ikosan anga aganna ska, pilakkon nisoenggipa sakantikon, angni gisik ka·tong gimikchi mitela.